Sanüker aser yangi Khristantem ajak nem Yisu temeim salem metettsür. Ni Chungtia yimsem nungi lir, aser councillor ka temsüwadi. Nenok dang meratatsü atema metetdaktsür, kümpong, minute 5 agütsüba atema pelar. Ana baji nung Kibubai ni mesü aser pai kü dang yamai ashi, Ao kin dang ni takineba ka lir ta ashi. Oba aji kechi ta asünung, ni Ao kin sanger temulungjang dang akiner ta ashi. Tanabubaji mobile ka benaru, aser ni oba ya kechi ta nung, mobile amshia, amshia, tekülem maki mejanga tokba, sarasadem mesü mejanga tokba, aser mobile tesak danga mobile benarua tokba, laishiba kodanga shia mezüngdangba, sarasadem ama tokba, yipru tulu arudang süngo tutem bener aoba ama, mobile power jagi Ao lima sanger benogo, aser odagi ta aya ta sa Kibubai jembi, aser tesüngmangtsü ka iba mobile ajanga laishiba azüngtsü matokba, laishiba nung mangrang punga kümba, asenok Ao kin sanger samabaji Yisui kanga payua dang shia liasü. Aser asenok tekülem ya yimya, tekülem ka dang akia, nüksü konga tokra Ao kin sanger. Ao kin kecha nunga Tsüngrem tanelai semdangba maka ta tejembiba ka lir. Moapu tulu ka nung santem aika dang ji masayu. Aser item santem shilem pezü nung shilem asembo tanak, shilem ka dang temesüng ta aser laishibaji Ezekiel tapu 8 tukong 17 ta ji agütsü. Aser idakji Yihuda nunger dang atsüngzüka oa tokor aliba mapang nung, anungji Tsüngremi temenenji aina doka bushitsü, ki, kü nüki mapa yutsü, parnok tashi, parnoki kü narong nung tashi agi ya ayimtenaka ni mangashitsü ta ibaji laishibaji agütsü. Aser Tsüngremi küm asem tashi san tanakji ta temesüng akümtsü asoshi, ni küm asem atadangtsü, küm sembuba nung parnoki ni mebushirabangla, küm pezü lir alima nung langka ataloktsü ta shiang ta Ao kin sanger dang ashi. Tasembubaji, ano, Mezüng Korinth tapu 12, 1 Corinth chapter 12, 8, idaki tanela sempet tuku lir. Aser item sempet tuku rongnung tenetbubaji, tanelatem shitetba. Ao lima arogotem nung tanelatem shitetbaji melirabangla, asüng yanü nungi yaktidang joko Indo nungertem arua asenok tenlaki dang atentsü, China nungertem arua asenok tenlaki dang atentsü. Aser per tulu ka, tebang tulu kar asenok meyoktsüba, ibaji sayu. Aser aji kechi tetezü ta asünung, ibaji one election, one religion ba ya. Iba ya yimsü ka dang azütsü India nung. Tesüngmangtsü ka, iba irara ajanga parnoki ayaktsüba masü. Saka billion aika sena doker yimsü balala ajakji mesüzüker, alizüker, Indo dang akümtsüba parnok program ka lir ta Kibuba ya shi. Aser kü külen tip külen, ano kanga dang mojing city tulu tiba kati asenok meyoktsü, Arunachal, Nagaland meyoktsü kanga dang aritepdar. Aser aji asenok Naga nunger ajanga dang inyaktsü ajakji. Ta Nagalima ya an janoka, an ka sendaka yur, tip külen ngüm tulu ichidi aser, tip külen dragon tuluba ichidi aser ta, asenok ya an ka sendaker ayuba amai lang lir ta shi. Anungji asenok Naga nunger kanga dang kümdangtsüla, arogo nung tanelatem shitetba sempet aji mojing nung ya aser Khrista nungi iba nisung ya ta metettsüba sempetji makarabangla, asenok asüng yanü yongi Satan worshippertemi ashioktsütsüba lir ni, Ao lima nung Satan worshipper arua tonger amenoka tokogo ta, Kibubai shiang ta asüba mapang tatsüka aika dang shinür saka yangchidang atemer Tsüngremi moajang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tsüngrembo tanela aser shiriba külemdir, tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Aser shiri pei tanela nüngdak metet temoatsüba. Aser shiri nisung dang repranga mener tanelai süngyanglu külemertem ta ajar. Anungji osang balala angashiogo, itemji angashia asenoki tali kümdanga saksalema lidi. Maneni dang asenoki sentep tezüka, ken number 145, choir master ya nir asenok ajak noktaker tendi, 145. Tao nung iba sentep Tsüngrem nung bendanga agüja, temoatsü meshia sarasademtsü amula inla nem mapang atsür. Asenok ajak pokremba tatang ni sarasademdi. Tamaren tulusang taküm Tsüngrem, Khrista shiba arogotem madak tekolak, yimlija na meyong lir. Temang tanela shisatsü, rongsen konang nüngsang tetushi ajak Kibuba na nungi lir. Yimli jana meyong lir. Ajak dang tematiba Kibuba taküm Tsüngremi onok nem koba sempet tulu, shingaia rakzüka bener motetba, tekümtet Khrista kangki ajanga bener arutsüba. Iba tekümtet tulu asoshia onoki Kibuba nenem tenüngsang tetushi maneni agütsür. Aser onoki külemi longjemer Kibuba ne tenüng tushir. Hallelujah. Kibuba taküm Tsüngrem, atangji Tsüngrem o tanela. Aser shiri pa dang külemdir, tanela nung aser atangji nung külemtsü tim ta onoki metet. Anungji iba o ataloktsü asoshi Kibuba, taonung idaki onok koi naka ajemalua na külemtsü asoshi aita mena lir. Onok nisung shia taküm otsüji nai metet, aser nai sadakjema ajak ngua lir. Anungji Kibuba onoki tang ajemalua mokrema, ochiba nung na külemtettsüsa Kibuba onok mulungjang nai bushidakjang. Aser Kibuba nai onok tendangang, nai jembiang. Aser onok temulungjang temerük ajanga Kibuba na ochiba nung külemtettsü, nai onok ajak nem tatok agüjang aser nai onok meshitetja moajangma. Taonung idaki onok koi naka anema taküm tajung nung iba kilembok nung na külemtettsüsa, Tsüngremer maongka taochi tulu ajanga nai onok kümzüka ania aruba asoshi kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Onok rongnung jentibur, temang nung timtem tushi bener, wara balala ki tonger, aser ang ano temang nung tashidak balala bener, koi naka hospital nung aser pei kidang kanga dang sarasadema, pei tamang yari, ne dang mepia lir, O Tsüngrem, nai parnok nisung shiadak Kibuba, ne Tanela Temeshi ain melakjagi kongshiang, aser nai parnok senepjang, aser nai anepjang ta onoki ne dang mepia sarasademer. Alima nung timtem tushi shisa pulu khuret balala lir. Saka Kibuba nai tasü tang ni alima kokogo ta nai ashiba oji onoki maneni bilemteter aser Tsüngrem tenüng asanger. Onok maketa alima yimya natural calamities ajanga, aser ano jungi nisung meimchirtem timtema tasüba aika ajuruba onoki osangtsüsang angashidang, onok mulungjang züreper aser onoki Kibuba, ne dang mepia Kibuba, kechi tia ajurudir ajuruang onoki Kibuba tenüngsanga agizüktettsü, iba tamangji onok nem ano talidang bendenlokjang, aser Kibuba nai onok den maneni jembiang aser onok tasü ta tamang agi sarasadema ajak nung takok ngua inyaka otettsü, iba takümtem ajunga Kibuba nai moajang. Onoki maneni sarasademer. Mapang ajak nung ne yimli arung, kotak nung koda lir alima nung ajiu ta ne mulungsang ta ashiba ama, tang nunga Kibuba Yisu idaki onok sentepa aliba purtem ajak Kibuba Yisu atangji tanela nung ano maneni bushiloktsüba. Aser Kibuba Yisu, iba alima nung ya Kibuba, kotak lima mesüka yanglutettsü asoshi, onok idaki sentepa aliba purtem, nedak amangba purtem, nai onok kümzükba meteta onoki ano onok taküm shia nung, aser kibong shia nung, arogo nung, lokti liba balala nung, aser yimten yimli balala nung, ajak nungji Kibuba Yisu, kotak yimliji arudaktsütettsüsa, onok responsibility ano tali agitettsü, amangba pur shia nem ano nai khuret tali bendenlokjang Kibuba Yisu. Maneni dang ano tang nung idaki tanela nung sarasadema, Tsüngrem osang abentsü asoshi ano ajemalua sarasadema renemer benarua lir. Kibuba Yisu, iba langpang ajanga temeshi tanelai jembibaji, onok ajaki tali jangja angatettsü, onok mulung janga Kibuba nai renemshijang. Aser tanela nung ano tejembirji balaka nung nai ajungketa, 30 bena, 60 bena, 100 bena, tejang tanga onok takümji liyonga otettsüsa moajang ta sarasademer. Sentsüwangshi ajak teti na meyongsang. Amen. Akümtsübua aliba sannüker, aser yangi Tsüngrem chir koi nangka arogo, onok tartertem aser ozü kibongi Tsüngrem temeim salem abener, asenok longjemer ano talila Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi, ano nia tanela kuli kar süner, aji masadang laika yamai azünger, kari menur ama bilemaka Kibubai pei tenangzükba indang memenur, saka shinga mesamadaktsüner, saka ajak temulung meyipba dangi arudaktsünü, asenok tsütsü pai talangka aremzüker. Ano maneni Ezekiel tapu 33 tukong 2 nungjagi züngrabang, mekartemi lendong nokaruba ngua, jangzü mapura, mekartem dak item azü akangtsü ta zülua lir. Aser jangzü ola angashir nüburtema analema lira, nenok ajak samatsü ta li nungji, kechi osang sa angashir, asenok tali saksalema lidi. Yamai sadok sadoka asenok külemtsü mapang marutsü. Tang shia aruba ama, alima dangi amang tulu arudagi, aser küm pezü pungu tsüngdaitem ajak jataloktsü. Talisa asen Nagalima temeneni semdanga lir, anüker, kibongtem, aser loktitem balala kechisa lir, presenter ama, arogo ama, mungdangtem ajak tanela tamajungi nüktagi, ya kechiba ta sürabang, tanela ya shir, asenoki ayimden, Tsüngrem chirtemi ayimden, clean election. Nübu mapang rongsen indoka sarasadem, Tsüngremi angashi, pela liasü, saka kodang election aru, rongsen aru, elen jagi ajunga remoka aonung, Tsüngrem tanela jashir, aser kit lapoktsü, sengküm lapoktsü, aser yamaji atsükitem laonungji, aser lima temenen agi sünga tokogo. Anungji shirnok analema lir, parnokji kaken kaken ta temeneni nüngshi yua mejungdaktsütsü, tesama arudaktsütsü, tashidak balala adokdaktsütsü mapang ka tongogo. Anungji shirnoki Tsüngrem nüng bendanga agütsü, parnokbo tali tajungba tajungba Tsüngremi ajungkettsü. Kechiba item ajak ya laishiba nung aliba ataloker kono anungji saksalema lidi, aser tatok meshia, asenok bendanga agütsüdi, aser yamaji Tsüngremi saklokba, meimba, ajungba yagi jungkai adokdaktsür, aser asenok yamaji pa meim indang tali jembidaktsütsü, shinütsü asoshi Tsüngremi asenok taküm agütsür. Election sülen küm 20 nungi takalen aika dang asütsü ta shi. Aser repranga aru nung tetsü trabura yamaji südagi. Aser mojing meeting alir, Tsüngremi Khristan tajungtem kibong nungi luyulu shidaktsütsü, aser nisung karbo ajitsü, aser yamaji tanur rongnunga karbo sa mesüka bener aotsü ta meeting lidagi. 70 ta mapang nung, revival aru 75, 6 nung, aser idangji mojing meeting ali, aser shirnok tanela sempetaka, parnok ya nüktabang ta nung tsükdaktsüdi ta meeting lir, tsükdaktsü liasü. Aser ano kar, kü mishika sülen, o takar tulurtemi, joko pulpit nung, tesüngmangtsü Tsüngrem mapa inyaka jembir, anungji parnok ya rongsen rongsen dang arishidaktsüdi ta, yamaji longjemer inyakba, yamaji aika tsüka ogo, aser tang, kechi mapang lir, laishiba agi atidangtsüba, asenok dangi arua lir. Laishiba ya tali züngdi, Yisua, anogo lir nü liar nunga ni sünüdang, tatembangba nung, laishiba ajanga, ya zülua lir ta atidangba do. Yamaji laishiba nung, ajemdaker tsükdaktsütsü arishidagi, anungji saksalemdi. Ano ni ka shiner, ni bilem, ni nisung tajung. Kechiaser, Ni class 1 nung alidang nungi Tsüngremi ni amshitsü tezük. Tanela lapoktsü, aser pai lesson balala agütsü, tanur südang, tanur ama pai ni ani, aser laishiba mezüngrabang, ni molumi aotsü ta, nüksü ima sarasadema liasü. Aser yamaji aika dang lir, aser kodang revival aru, yimdaki school nunga liasü. Aser tesüngmangtsüka, Tsüngremi jembibaji sayua liasü. Aser yamaji sayua lidang, ano maneni dang, Tsüngremi kechisa shi, tantsü tamburtemi kü dang, kenda 3 sarasademang, kar ya shira 2, 3 nü sarasademang, isapsa sarasademji, kü nema parnok amaji ngudaktsüdar nung, kü nema angashidaktsüdar nung, par kidangji kechi ataloksa ngudaktsüdar nung ta, yamaji sarasademsüli ta sa liasü. Aser tsüraburi sadiang asüji, shitakba nung tashi angasadi, sentep mezütoker, ter shilem shitak agütsür, anungji ni shitak lir ta bilem. Saka pei par ita tuku, tuensang nung oa lidang, tsüksütem süba sayur, Luk tapu nung aliba do. Aser yamaji sarasademtsü tenzüka liasü. Revival amali sarasadem, amang sango piyonga ni sarasadem. Aser atemi pa nungi tenzüker, temenen ajak Luther kibong tashi, kaina belitem ajak ya nangzüka nangzüka, tetsü tebu menen ajak nangzükji nangzüka liasü. Aser yamaji anogo 77, 32 dogi 77 tashi aküm. Aser sarasadema, Revelita 26 anepdang, kü mulungjang nungi tanü ka adok. Aser iba tanü ya kechi atema, o, analema, sanama sayua, kinük nungbo koyajiba ama kü taküm jakla liasü. Aser iba sülen nisung tantsür ka aru, alima nung tatidang mali ta shi. Kechiba malitsü ni nungi ainshiang ta arudok. Aser iba sülen Yisu ozü takdangi ait. Aser temenen asem liasü. Nüptsübangtsü yima yimrakia atongdang, ni sentepi maozüdokba. Aser mangdang shinertemi ashidang ni mamangba. Aser tenüngsang peria magütsüba. Zülua sayu. Kü menen züluba kaket nung zülua sayu. Aya, iba ya temenen ana ta ser nangzükdang, kü menen zülubaji shidanga sayu. Aser kü nem noksa passport ka agütsü. Aser jikok ka agütsür, brush ka agütsür, jabijung agütsür, saji balala agütsür, taküm kuli shiang noksaji ta shi. Aser yamaji alidang, taküm kuli shir ni ojang ta bilem. Dimapur 85 kümjisa transfer yagi aru. Aser kong alitsü angati ki agütsür saka idakji malitsü. Tangken nung Tilongkümer ki para nung liasü. Küm 5 iba tangken chir shatema khuret bena liasü. Par kidangi wang, par kidangi wang. Yamaji tesüngmangtsü ashir. Ni metettepa mali, taker, tsübur, ni akar to Kibuba ta shia liasü. Nai tashi mangali sürabang, alima nungi bener aotsü, azü jajaba anen, ilini anen, mejanga dang, semanga dang ao, lenmang temesü ka nung ao, aser molomiji ochi ta nung aonger. Oba ni yangi maotsü, tashi angatsü ta asüdang, kü tenüng ajadang ni meyip. Aser yamaji lia, ano maneni dang, kena anogo nak, anogo asem nü ji majungtsü ta shi. Aser kaketji longli chidaktsüli, longli chidaktsüli ta. Aji, tiyartem, Jungka Adok tapu 9:10 nung shia lir, Ezekiel tapu nunga shia lir, mapang agi merbeber zü asüba ya mazünger. Aser ibaji anogo asem nü tashi, ji mejungi chia liasü. Ya kechi ta sürabang, Tsüngrem nungi osang angatsübaji jangratemtsü, ni nang mochitsü amai, saka menüngsatsü asoshi, tebok asoshi temerang asüba ama, alima dang ashitsüba, lendong timtem, tekümdangtsütem indang ashitsüba, jenjang ka melentsür liasü. Aser kechisana ashitsübaji agütsür saka ni tsübur, ni meshiteter, ta ano ali. Aser yamaji lia, ano ni Tsüngrem dang sarasadem. Aser idangji ano maneni, Kibuba office nungi arur, aser teka amteper Tsüngrem mapa inyakdi. Aser yamaji joko na ita sen angur, contract mapa inyaktsüba ya joko ojangsang. Ta ni pa dang ashi. Tsüngrem tenüng nung mapa, pa mapa inyakdi ta ashi. Aser idangji pa ya shi temulungjang nung bilemer. Rongsen melira pa koda ser Tsüngrem mapa inyaktettsüka ta pai bilemba to angashidaktsü. Na yamaji bilemer sürabang, joko na kecha litsü ta asüdangji, ni to joko ano kenda na asü ta shir. Tangu sashiba anenerabang, tokten na dang asür ono, shiruru tepseter mei. Yamaji Tsüngremi aniaba nangzüka, nangzüka, tashi angatsü nangzüka, tang nungi nai mulungba nung rongsen lenmang bushitsü, ni tioti shidak inyakdi ta pai nangzüka sarasadem. Idangji, kenda na lir pai jashidang ni meyipa aru. Ano maneni dang, joko ni tashi angatsü nangzük saka ni tsübur, takar tulurtem tangken nung lir, aser idaki temoatsü tesüngmangtsü ngudaktsü Tsüngremi, aser lendong timtema tesüngmangtsü ajuru, tasüba asem ajuru, asem bendashi ajuru, aser yamaji temenen tongpang balala, 86 küm, tejen per alima ya adoker ta zülua sa yua aser dangji, joko osang dang angashi, puri lima nung drugs ajiba osang dang angashi, saka iba küm nungi, tangken nungi tezüker mozü ajir, tesüngmangtsü adok, aser aor tanela arur, idangji tajir ka arur, aser shiruru tepsettsü, cylinder aoyatsü, tapu balala aoyatsü, telok telok jajadang, item tanela aretoka lir nisung marutsü. Aser yamaji, parnoki arasentsürtem den, abangteper tesüngmangtsü mapatemji inyaker. Item arasentsür tanelatema, aretokli, oda oda, arasentsür takümtemja, nenok kechiba yamai inyaker ta aretokli, rarali ta arua, tesüngmangtsüji liasü. Item osang angashia, kütsü kübok na aru, koda asü ya, na tesüngmangtsü osangtem angashir ta shi, sarasademdi, ta aser sarasadem. Asüdangja ano maneni dang ni to, kenda nashi asü ta shir. Aser parnoki ni atema sarasademtsür, shilanga aru. Oja ne tebok nung alidang, koma liasü, aji bilemdangang, aser nangzükang ta shia liasü. Aser ketsü idangji, jungka ya doka ashi. Ketia na lir, iba sülenji talangka, conceive mesüdang aru. Aser iba sülenji shiranger, aser yimdak to kübur asü nisung pezü ta shi lir. Parnok ajak dang ya aor, tashidak lung, tashidak lung. Joko ya pezübuba dang mozü mishi aji. Saka kodang aji ajir araktsür. O ya tanur amunger. Anungji miji li ta shi. Aser lai maji tatok mishi. Aser sarasadem. Na ji atokerji abnormal angutsü odi ta la dang ashia ta sür. Saka lai kanga dang nüksü yima, nüksü yima, sarasadem, ne sentong memetet, ni yamaji süogo, tatok agüjang, tatok agüjang ta, sarasadema, ni kecha mesüdang, Tsüngremi arishi agütsü, aser Yeremia tapu 1 tekong 4ji züngang ta kanga ashi. Aser ketsü kübok na dang, ni cluster pa aser theology züngdi ta asüdang, nenoki mezüngdaktsü, keyi aotsü dang jembitsüba, menena nangzükang ta shir, tasü nungi taküm kümdaktsüba, nangzükang ta shir ta asüdang, item ajak jungka adoka, ketsü kübok nati titiki sütsürang ni, tasü ta kuli asütsü tezük, aser tangken nung alidang, tesüngmangtsübaji, angu ana amtsük pungu agi, Yisu Khrista alima nung alidang mesüba ama do, ozü kibong küm pungu angu agi mesüa liasü. Kima jagi arur ja. Tenem tera wa petsa lir asüdakji, veranda tashi arur. Aser iba anguji, Saulba do liasü. Aser yamaji tesüngmangtsü sayatiya nung, Tsüngremi ania iba tangken nung aliji teti menung rargo. Aser maitetaka idaki aden ama bilemer. Aser yamaji alidang, maneni dang Tsüngremi, o, sakloka, kibong pungui tashi alia agütsür, ita sena asem, kibong asemi agütsüdi ta aser, onok conscious agi magizüker. Tsüngrem anema dang tokjang. Itemji tama tezükrang ni na tesü tezüktsü. Anungji, joko anema dang tokjang. Arishi dang moatsüang, tashi angatsü, ita sen lirgo ta, tenüngsang agütsür, Tsüngrem dang jembia, tantsürtem, tamburtem, den külemi, kü taküm idaki alirtem aika dang sama ago aser yamaji. Onok kibong ishika, fellowship balala nung tena seneli, kibong kibong nung sarasadema seneli ta, Tilongkumer tebutsü, yimo yimjino tebutsü na, kümzükba tebutsü na, STU sendiba, ozü kina kibong ang lanur kibong liasü. Aser yamaji, Aonogo tebutsüna, parnok taintem den longjemer Tsüngrem sentsüwangshidakja, jajaba kenatemba, menungra bilemteter, aser tao nung yangi senti mapang ngudaktsü nung, kangasa pelar, shitakba kotak lir, shitakba mulumi lir, anungji kümküm shidi, asen den shidi, alimajibo tamajungba dang akümtsü ta shiogo. Yisu arutsü mapang asüba agi, anogo mapang kümjibo Tsüngremi dang metet. Anungji saksalemdi, aser asüngzüka moli, Tsüngremi seal ajemba, 75:6 nung ajemba to, tesülemiba teprang ta ola jagi ayimoktsüogo. Aser kena anogo ano ni mena lidang, teka ka aru, aser third ka tebu ajak metanga mejakdaktsür. Kibuba ya kechi, ola jagi ashi, aotsü aortembo na, third mejakba mapang ta shi. Asüba nung jagi tezüka ano, aolima sema missionary Reverend Balala den jaja liasü. Aser ibaji sür ano jenjang ka melentsür. Honagi yangluba külem ka agütsür, aser ink bottle ka jemdaktsür, ya kechi asoshi, pai jembir aserji züludaktsür ta, yamaji, tantsür asüdang tantsür ama, tanur asüdang tanur ama ta pai anir. Anungji, pa indang mishi meliner. Tanur asüdang Tsüngrem temeim agütsü nungji, nükse yimjen yima, ola madoktetang, liaruba Tsüngremi, arishi agütsü nungji, aser arishi atakzüka dang agütsüker. Tenüng asanger, 15 August ya na, aja aja jembi ngudi. Kanga dang tenüngsang agüja, ajaki meshiteta mungang ta shir. Ya Tsüngremi agütsüba anogo ako ta shir. Nenoki dang amangrabang na, tasürtem sharudaktsütsü ta, ola agi angashi, aser tanela kü jakdanga pungubo sharudaktsüogo. Taküm lirgo no, Tsüngrem taküm lirgo. Anungji, shibai tendang, pai dang metet. Nai metendang aka, tasüba nüng metendang aka, kotaki moaka, mulumi tonga moaka, angashiba jagi, amang aina tamang tulu ta ajar. Anungji, Tsüngrem nüng bendanga dang agüja, jangja jangja, tang Yisu aru nunga kotaki aotsü ta, tekümtet jangja liang mano. Kechiba süra, mojingi seal ajentergo no. Mojingi seal ajentergo. Joko temulungji temerangba, temerangba. Tang temulung memeyiperbo, temulung temerangba, temerangba dang akümtsü ta. Ariteba, ariteba, olen kar agi ayongzüker. Aser asenoki ken tajung ka angati, aser iba sülen Tsüngrem osang bener arutsü. Kaken kaken ta agitsü mapang lapoktsür. Yisu tanaben alimai arutsü yim ya temi sayur angang. Shin otem ajak ataluka arur. Yisu yakta alimai arutar. Kecha nokdaktsü, O bendangba anogo, Tsüngrem dang kechi langzütsü. Kecha nokdaktsü, O bendangba tsüngdangji, Tsüngrem dang kechi langzütsü. Koba mapang nung Yisu arutsü anepdang aser anüngdangar. Mesüra aonung na renema lir ma, Yisu yakta alimai arutar. Kecha nokdaktsü, O bendangba anogo, Tsüngrem dang kechi langzütsü. Kecha nokdaktsü, O bendangba tsüngdangji, Tsüngrem dang kechi langzütsü. zütsü. Yisui nenen nungloktsüba mapatem ochi nung inyaktar ma. Samaba tanelatem kümzüktar ma. Yisu yakta alimai arutar. Kecha noktaktsü, O bendangba anogo, Tsüngrem dang kechi langzütsü. Kecha noktaktsü, O bendangba tsüngdangji, Tsüngrem dang kechi langzütsü. Tsüngrem dang kechi langzütsü. Hallelujah. Ano ken maloktsüdi pelar. Tsüngrem osang angadi. Sarasademdi. Temeim Tsüngrem, kanga dang pelar ani, iba ama yimli tulu angutsüsa, ne chirtem dang nai melaogo, ne taküm o ama jembitsü, nai ne taochi yokang, tangashir tejembir ajak Tsüngrem tanelai moajang. Yisu tenüng nung taochi tatemba mishia sarasademer, nai mulungba ama dang sang. Amen. Temeim menden, akümtsüba aliba sanüker aser tenzükertem, amangba purtem, iba mapang tajung asoshi kanga dang pelasüta Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Tao nung asenok den sarasadema, Tsüngrem o ka jembitsü asoshi, shimtetbaji, Tejen Laishiba nung, Yoel tapu 2 nungi ni tatsüka züngdi aser iba nungi Tsüngrem o tatsüka bener aruner. Yoel tapu 2, parnok jakdang mi agi meyoka toker, aser parnok sülen milak jangrur. Alimaji parnok jakdang itentsügi ama, saka parnok sülen asüng meyaka arema kümer, hao parnok nungi shinga mejembur. Parnok terprangtsü, kor terprangtsü ama aser raraba kor ama parnoki asemer. Talongtsü jajaba na nüng ama, parnoki tenem kolak nung jukoktsür, mu tembang, murok tokba milak, pela ama, tashi tai telok tongpang, renema aliba ama. Parnok tsüngdang nüburtem tu ashir, tejak ajak pakpaka kümer. Temerangertem ama parnoki asemer, raraba nisungtem ama parnoki atsü süa atur. Parnoki pei lenmang nung jajar aser parnoki pei taren meraksar. Parnoki kati kadak menungoktsür parnok shia pei lenmang nung aor. Parnoki noknü nungboka aor aser parnok metemdaker. Tukong 12 nungi Kibubai ashir, tangtanga nenok temulung ajak agi nenoki lumisüta, aser jiba aser mangyima, aser kü dangi meyipang. Nenok süshi masü nenok mulungjang shisang, aser Kibuba nenok Tsüngrem dangi meyipang. Kechiyongba taochi aser aria bilemba agi sünga lir. Aina toktsü milungi aser yimli bilem talubusa, aser tamajung nungi pai atsü anema akar. Oda pai tanaben temulung meyiptsü, aser pa sülen temoatsü ka oda chiyongtsü aser tenla. Chiyongtsü tenla aser tajemtsü tenla Kibuba nenok Tsüngrem asoshi toktsütsü a shibai metet. Yoel tapu 2 ya kodang züngdangdir, talisa yangi, tukong 3 nungi züngyonga aru aoba indangji süngkotem indang ashiba ka iba ya lir. English nungji locust ta asenoki shia angutsü. Parnok indangji reprangrabang, ali nunga lir aser yimzüba shiruru tila ka iba ya lir. Kobai lokti dang ayimer, tsünü sempongtsütem kenyongi dang raksatsür, kechiaser Laishiba nungjia parnok telung ka ser, tepak ka ser, meraksa idang ayimer ta asüba do. Ali pokdang, otsüji reprangdangrabang, anüdok lena lirtem, Israel nunger tena aluyimba nüburtem, parnok iba nungji dang metaloker aliba mapang ka liasü. Saka kechiasü süngkoi timtem agütsü nungji, tsünü sempongtsütem raksatsür, shiruru, nisung ayawara aser chiyungtsü jenjang aika, saksaka akümtsüsa jenjang. Süngko, iba yagi kodang süa toktir tishi nem jagi, tashidak tapu balala adoka nisung mesüra shiruru taküm alibatem kangshidaktsür ta. Iba ama shiruru indang ka, süngko indang ashiba lir. 1881 nung, Cyprus lima nung, süngko jenti pokteta ta aser. Aser külen nisungtemi parnok samatsütsü kanga dang merang. Saka kechiasü intsü aika akur süngkotem ano, tun noklang aika tesatemba küma, alima tulungi ludaktsüba otsütemji, asenoki süngko otsüji jembirabang, ibaji oda tatsü agi meteta lir. Yoel tapu 2, tukong 12 nungi mesüra tukong tetenzük nung jagi kodang züngdangdir, Laishiba nung Yoel kaket ya tezülubatem ta ajar na, the writings ta ajar. Koba dang, ano ainger kakettem taka ajar asenoki ibaji meteta lir. Yoel tetezü Kibubaji Tsüngrem lir ta asenoki shia angutsü. Yoel ya ainger ka asünung, par lima nung süngko alaba ajanga angubaji, koma ta sürabang anü tongdanga ayim aser timtem agütsü ta item süngkotem yima aoba jagi anüngtum nung ayimba jagi anü tena tongdanga timtem agütsüba otsü lir. Ainger Yoeli iba tatalokbaji, Kibubar tamang anogo den metemdanger aser iba indang aibendang tapu 2 nungji dang masü saka züngyonga aodang asenoki tapu 3 nung tapu 1 ajak nungji shisema angur. Aser iba anogo nung Tsüngremi kintem o bendangtsü aser külen merenshitsü aser Israel dak yirutsütsü asoshi iba tatishitsü nung ainger Yoeli jembi. Yoeli Tsüngrem dang aibendang alima asoshi talisa Israel asoshi sarasadem aser nüburtem dang amok merena Tsüngrem osang ashibaji, Kibubai par sepaitem ochi o bendangi yoktsü ta parnok nem warning agütsübatem. Yamaji ano Yoeli nüburtem dangi Tsüngrem osang benra arubaji, Kibubar anogo anasa lir ta sayutsü asoshi, nüburtem nem, Israel ki nem ibaji angatetdaktsütsü asoshi jembiba liasü. Pai süngkotem lokti tului lima chireptsübaji, Israelpur menenyong Tsüngremi parnok merenshitsü ta asüba tetezü, aser shitakba nung tsükchir sepaitemi arua parnok amaktsü ta ashiba liasü. Reprangdangrabang otsüji, tejen otsüji reprangdangrabang tsükchirji, Assyria nunger shirnoki Israel anütolenti yimti 721 BC nung koktet iba ataloktsü asoshi jembiba liasü. Yoel ainger ya Yihuda lima sayu süngir, aser ano mapang kar Israelpur tepok dak nungi meyipa arur külen parnok tekülem dak tela kechi 1515 BC nung yanglua meshitetba mapang nunga Yoel aingeri item osang tema agütsüba, Kibubar o bendangba anogo Yoel osang rongnung, ibai tongtibang nükjidong, aser osangbaji liasü. Aji oda tarutsü aliba o bendang nungi kümzüka alitsü asoshi Yoeli Israel nüburtem Kibuba dangi meyiptsü asoshi pai shijindang ashi, maneni pa osang agütsü. Yoel tapu 2 nung tukong 12 nungi 17 nungji züngdangrabang, Yoeli Israel nunger dang, nenoki Kibuba o dak temulung agüjang, tenok tenoka iba yangang, nenok asoshi lendong osang agütsür, na warning light agütsür, anungji tanela dashboard ji saksalema kümdanga aser ibaji temulung agüja alitsü asoshi asenoki jembibaji angutsü. Parnok tamangji tazüngla masütsü asoshi, saka parnok liba liru, jakla liru yimyatem mapa nung takoksa alubatem ajak nungji parnok koda kümdanga alitsü Tsüngremi Yoel ainkar ajanga jembi. Süngko tulu lokti yoka, iba jagi alima nung alu yimbatem, tsük kechisana ajunga samatsüba amaji, Tsüngremi pa nem nüburtemi bendanga magütsürabang, parnok yimyatem memelenshirabang, parnok tamang takangji milirabang, Tsüngremi süngkotemi alima chimaba amaji samatsütsü indang parnok nem iba warning light ji agütsüba, taküm nung ibaji yalokja Tsüngrem dangi meyiptsü asoshi ashiba. Kechi ama lendong osang ka, tekümdangtsü osang, tekümdangtsü light jagi asenok taküm nungja yaloktsür ta taonung asenoki tongmulang agi iba Tsüngrem o azüngdang, Yoel osangji bilemdang dang asenokia koba ama taküm nung tesangwaji perangshidaktsür, koba ama ka yaloktsür, tekümdangtsüji agütsür, koba taküm yimya indoker yanglushitsü nüngdaker, koba tiyanglushiba aser temulung meyipba asenok asoshi nüngdaker, süngko agi chirepba ama, tamajung agi alima chireper ta asenoki, tanga Tsüngrem nisungtemi, Tsüngrem tanelai jembirtemi asenok dang ashiba amaji, Kibuba dangi temulung ajak agi meyipra, item lendong nungi Tsüngremi asenok kümzüktsü asoshi teimla lir kodi ta, Kibuba osang jagi asenok dang ashir. Kibubai parnok dang angatsü aser teraksatsüba nungi parnok kümzüktsü ta Laishiba jagi tenangzükba agütsür. Parnok yimji yimjung dang masü saka nisung shiai shitakba nung jangja jangja metettsü, Tsüngremji tali metettsü ta Tsüngrem o jagi asenok nem agütsüba. Tao nung asenoki iba Laishiba tukong ajanga angur. Kari anirtemi iba ya kanga dang junga meteta lir. Kari nung tejaklen driver kari aniri amba steering nungi tezüker tejaklen board ajunga to dashboard ta ajar. Aser iba dashboard ya kodang reprangdang dir, iba yagi speedometer, fuel indicator, mesüra bang brake oil indicator, hand brake indicator, battery indicator, ano side light indicator aser headlight indicator ajak agütsüba dashboard jagi iba nungji kari engine ajungaji kechisana warning asang, koma aotsüsang, kechi asütsüsang ajak agütsütsü engine ajunga süta aremoka aliba dashboard ibaji ajanga dang kari anirtemi item ajakji detect süteta otetba amaji. Tanü asenok tamangertem, Tsüngrem osangtem agütsüdang, spiritual dashboard koda asenok asoshi yua lir. Koba agi asenok nem flashlight ji agütsür. Mesüra bang koba tekümdangtsü asenok nem agütsür. Tao nung asenoki iba ya bilemdangdi. Kibubai tarutsü anogo atema Tsüngrem tanela ajanga parnok nem metetdaktsütsü ta Laishiba ajangaji ashir, alimajibo koma odir wang. Tsüngrem tanelai asenok nem dashboard ajunga nung yiloka aliba, sendaka alibatemji shitak lirabang, tanela jenjangji shitak lirabang, asenok nem item ajak metetdaktsütsü, pai Zion tenem nung na tai makertetem kümzüka yutsü ta temeim amangba purtem Tsüngrem o jagi ashir. Anungji asenok tanela jenjang kümzüka, anogoshi tanela dashboard saksalema reprangshia, koba tashi mait, koba tashi ait, koba warning agütsür, kobabo kechi asütsüla, koba leni aotsüla, koba mapang nung tutsü inoktsüla, kobabo asütsüla item ajakji Tsüngremer tekümdangtsü prangshiba nung, tanü asenok kümdanga saksalema alitsü, Tsüngrem o jagi asenok dang shiner. Asenoki shinoka nung, barking dog seldom bites ta shia angutsü na, asanga dang aliba azübo kodanga mangura ta asü. Saka taonung iba ya ajanga shinübaji, mangu yonga, azü jagi mangu yonga, kima azü asaprangba agi kibur to saksalemdaktsüra to. Asenok dashboard nung, tanela dashboard nung, anogoshi asadakja, koba tajung, koba majung, koba asütsüla, koba reprangshitsüla ibaji asadakja aliba reprangshiranga saksalemdaktsüba agi, süngko tulu ama aruba mi temenen techireptsüba tashi jagi asenok memenepi, Tsüngrem o nung asenok taküm lia, Tsüngrem o nung ashiba amaji asenok nem Tsüngremer sentong ajak metetdaktsütsü, Kibuba aruba anogotem asenok nem yongya lidaktsütsü, asenok teti kümdanga alitsü anungjang. Nenok süshi masü, nenok mulungjang shisang aser Kibuba nenok Tsüngrem dangi meyipang. Kechiyong pa taochi aser aria bilemba agi sünga lir. Aina toktsü mi lungi aser yimli bilem talubusa aser tamajung nungi pai atsü anema akar. Zion nungi jangzü abuang ta. Iba tayimoktsüba ola angashiba tamangertem, iba tayimoktsüba ola anogoshi angatepba Khristan tajung kaka, munguaka asanga aliba azü kibur saksalemdaktsüba ama, tanela taküm saksalemdakja, asenok anogoshi terenemba nung tamanger tajung kakasa Kibuba aru yongya süda, iba tamang aroka aroka bendanga agütsüba tamang nung alitsü, iba Tsüngrem o tatsü ajanga asenok ajak ayongzüker kanga dang pelar. Kanga dang pelar, Tsüngremi la maparen pelar kibong talila dang moajang. Tao nung asenoki bener aruba sentong ajak tembanga aru nung, Tsüngrem tenüng tali sangdi, aser sentep tembanga ken ka, ken number 330, ken number 330. Choir master ya anir, asenok ajak noktaker iba ken ya tendi. Yisu kümtetdakba ta metetja. Amentsü. Sentep tembanga külemi dang Tsüngrem nung tenüngsang agütsüdi, taruba anogo nunga metema arutsü sarasademdi, shirangertema bilemtetdi, aser tanep iba jaga yagi arutsü sarasademdang, tanelai liseng ka agütsüba shiner. Lenmang wapetsa ka nung, Tsüngrem tezükertem, kotrang amer ta süngmangtsü, ali to meranga meranga atur, lenmang to meranga atur, saka na istipu junga meyanglur, anü tok nungi anülu tashi Tsüngrem chirtem yamaji inaker, saka istip to junga meyanglu ta sayua liasü. Aser ali temerang lung liaka item ajakji asentsü sena tesüngmangtsü inaka sayu. Anü tok nungi anülu tashi Khristan tajungtemi mapa temeranga inaker, saka pei mulungba, pei mulungba, inyakba temenena nangzükdi. Ano maneni dang alibo atur saka, Yob tapu 28 nung ashiba ama to, hon atudakbo munguteter ta shiaja. Hon aturtemi meranga atuba asenoki meteta lir. Mokozü aser jana lishi atoker. Aser tasütsü metsübu lishi tsüng ajak nungji süngzü sendaker inzüa hon mangu tashi atuba ama. Pei taküm temulungjang kibong ajunga renemtsüba. Hon bushitepba ama pei taküm tekümtet tejangja mangu tashi sarasademtsüba iba lesson jaka agüja liasü. Aser yakta dang jashiba, aser o nunga tatok magütsüba, temenenbo mebenshir saka menajen menaba, aser tenük merem, aser anemsüademba, aser metemertang, kati kaden tatok magütsütepba, aser apu alatsü, Yisu agütsü nung apu melatepba, item temenentem nangzükang tashi. Kümtezüker arogo shika semdanga revival nung jajadang, election magidanga shitakja liasü. Clean election ta yimoktsüba ya angateta, tati dang nung mezüktsüla kodi, nursing küm lapoka, sen aika dang telep telep bener aruko, aika tsüktsü sayar ko ta sa ayimoktsü liasü. Asenoki makiaka, telaki asen mulungjang ya menener asünung nangzükdi. Asen nüburtem menen nangzükdi. Ki merikba ama asen mulungjang meriktedang ta shir. Kima aokba ama tetsü tebu menen, tsürabur menen nangzükang ta shir. Atsü ki inyakba ama aotsü aor menen, Naga nunger menen nangzükang ta shir. Arem aja ajaba ama alima menentema nangzükang. Asenok mulungjang meriktettsü atema, tamajung tanela maitsü atema, aseni minyakaka, aseni inyakama, kokoa nangzükdang, asenoka item tera nungi atsütoktsü. Temenen teraji atsütoktsü. Süngsem repli yuli ta asüdang, joko meyadokba ama, asenoki revival nung nangzükli yuli ta asüba agi, temenen tera ajak mendokba jagi meyili, ano menenli ta asür nungji, tao nunga nangzükdi, tarutsü nunga nangzükjin nangzüka, Yisu ajurutsü odi, takok ngudaktsüba asoshi tenüngsang agütsüdi, ajungbena, ajungbena jateba, odilai anir, amulai anir, kendener anir, jembi anir, ashidang mulung sü aru nungji, nenok danga pelarko, pasüba danga pelarko ta, tenüngsanga agüja, külemi tembanga sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, Oba, na tesüngmangtsü taküm lir, na tesüngmangtsü taochi agütsüba Tsüngrem lir, aina toktsü meilunger taochi sayur, yimli bilem sayur, saka onoki iba temenen menangzüker yurabang. O Tsüngrem, na magizüker yurabang. Iba jagi meshiteta mekümdaktsü, putu ana asem tashi mangayangtsüba ali nung, item rongnung madentsü, takok rongnung adentsü, temeshitepa rongnung adentsü, alima nung atsü abener modaktsütsü, tao nung koi nangka aita lir parnokibo, Yisu onokibo, atsüngzüka maotsü, tanela nung moshidakjang, tanela nung kümküm shidakjang, alima dak terang lokdaktsü, aser metemeri metemer kotep bena, ali nung alirtem, aser süng yanglu tsüngdang apudakertem, O, yamaji, Kibuba alima rongsen dangi asemertem, alima dangi asemertem, anitettsü asoshi, taküm lisüji yoktsü asoshi, Kibuba tzüyim nüngpung aortem, anitettsü asoshi, idaki alirtem kümküm shidakjang. Aya Kibuba, nai temula angashidaktsü nung pelar, nai semdangba asoshi pelar. Anungji taküm lisüji punger maodangsa indaktsütsüsa, mapa metenra tamangji tasü tali nung, Kibuba nai ajungba meimba indang sangdongtsü, ayimdentsü, aser yamaji mapa küma inyaktsü, pei akaba mapang taküm rongsen shisatsü ajak agi nenem bendanga agütsütsü, inyak nüka minyaktsü mapang arudagi. Anungji Tsüngrem, anü maludangsa onok saksülema nai nungloktsüba mapa inyaktsü, taochi agüjang mano ta, item sentsüwangshi ajunga nenem nungloktsür aji saka Kibuba ne sentong ama dang sang. Amen.